Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Heso Kristo, na itulag ni Maria nga inana a mayasawa ken ni Jose, ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria a masikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose a nakaitulagan na, ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunuten na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di ka agamak amang ikasar ken ni Maria, ta aramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipas ngay nanto ti maysa lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen ti propeta. Agsikog to ti berhen abalasang ipas ngay nanto ti maysa lalaki ket mapanaganan to iti Emmanuel kayat na asawen adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasar na ni Maria. Ngem di na sinagsagid ni Maria sakbay ti panangipas ngay na ti anak a lalaki a pinanaganan ni Jose iti Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paay ka. Good morning. Daydi Arsobispo Edmundo Abaya. Kunana kadagiti papadi seminarista kam idi dandaninak maordenan. Kunana agtudtudyo kayo. Kunana napinpintas ti agtudyo. Kunana ta agtungpal obedience. Tano agkamali ginang ibilin iso tinakabasol nagtudtudyo kay laeng dayati pagsasauna daydi Apo mundo nga abaya. Kawen ti panagtudyo no dadduma kasla may sa akarigatan nga aramiden. Si asinno jay adabilin na, sinno jay pagtungtong palam, sinno jay pagtudtudyoam. No dadduma ka narigat nga aramiden, nang rona no mga authentic jay tao nga mangibagbaga, sana kabilinan, kasla medyo awan ti kredibilidad na. No nabababangam si ka, tamestra ka nga rod, bilinan na ka tinaububing ay kadakasan, ya. Nadaday adu dagitay banag nga pagtudyoan. Ket dati pa nagtudyo nadaduma narigat nga aramiden ka nasakit nga aramiden. Ngam nadaduma iso ti rumbeng. Kala daytoy ebanghelyo tayo, daytoy maibasa tayo tatta. Imaginem ti panagtudyo ti balasitang agsikog birhen. Iso nga dinagparang ti anghel kini Apo Santa Maria. Kuna nakaagsikog kanto. Ipas ngay munto ti may nga ubing. Kasano nga maaramid ka awam mo ti I do not know aman ko na awam mo ti boyfriend ko, awam mo ti kanakaiddak sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Malagip mo na Elizabeth nga kasinsin mo kunada nga Lopez bakiten masikugen. Dayay. Kagaputan ang ngeg ni Apo Santa Maria ni Santa Maria dayta nga ubing nga balasitang 13 to 15 years old nagtudyo. Maaramid kumakanyak akas insaom aging gana nga nagkanta di binisita ni Elizabeth toy pusok idaydayaw na ti Apo. Ngam ni Maria nakatulag nga asawaan ni Jose. Kani Jose laklakay. Adayo nga laklakay. Nga agasawa da idi ka datulag-tulag. Kaya laklakay ko na nagparang mo gapota nasingput a lalaki, gapota nakatulag, kultura niyay, asawaan na ngem inuten nanto nga isina, taam mo na nga masikog ni Maria. Therefore, imun una nga nagparang, nga nagsikog ni Maria, nagparang ti anghel kin ni Maria, sakbay nga ni Jose. Tay di maamuanan ni Jose, ay asawaak angam gapota nalintag na singput, asawaak angam inutag to nga isina nagparang met ti anghel ken kuana iti tagtaga-inep anya ti kunana hangka madanagan aramid ti Espiritu Santo dayta anak munto agbalinto nga iso ti mangisalakan kanya ti kunan ni Jose idinalpas inakariing ni Jose tinungpal na amin
nga imbaga ti anghel. Dayta nga nagdakkel nga panagtudyo nga hanamo nga anak, hanamot nga sinagsagid ta ubing nga ikasarnan to ngem masikog gaya man. Ngem nagtudyo di tagtagainep nagparang ti anghel. Wanda ti panagtudyo tayo no daduma. Datayo nangruna kada kayo ni ka Muslim ka nataengan dagiti met retirable ken nagre-retire dagiti dadtoyan. Di met kita inyo di kabalbalasangan nyo. Di kaububingan nyo, nga kabarbarwanan nyo. Adda di mindset tayo. Nga no daduma, anya ti ko na tayo. Ay masapol nga no mga sawaak. Ako namot ay di mat si kamo nga anya na ganan. Tagapaway ko ako no mga sawa ka daytay prinsesa, daytay ko ay kan ipurwak mo ti Salcedo na tumba ka nga ron so awanan na igawin. Dayjay nga plano tayo idi, ang dakay nga na ububing. Ada idi kaububingan tayo. Ada plano yo. Uray mo't di mga sawa ka daytay to mayatibiyag na daytay ko nataraki nakajil ka na yon ay ti maagarim ka daytay mo agmom mo mga si momoskada nga di pay makaiko ko napili ka pay laeng mat adu pay lapili mat di agtrintakan ni agdanagkan kurintakan urean nyadtan basta addan 50 awanan nag 60 awan inaccept mo nga baak ka ngem adda pay lateksmet mo mot uray 75 kan. Di ngay adda plano tayo, oray lalaki, adda plano tayo. Ngam idi agngalay ti biyag. Nagadupay akan niya tayo, nagbasa. Apay nga haang nga di binasam ti karir mo, isumot ti kayat mo idi. Apay nga agbaliw. Ngamin no daduma, adda kayat tayo, adda plano tayo, ngam laglagipan tayo, addamot plano ni Apo Diyos kada tayo. Addamot kayat ti Diyos nga aramiden na para kada tayo. No kuna tayo ori dagiti ubing kami recollection kada anyaman i-drawing mo no anya ti pattern ti biag mo isunto ti pagbalinam. Nagmayat mat you are the architect of your own destiny kung kunatay nga rod. Ngem addan tulat ta plano ni Apo Dios nga no dadduma maiso pa di ijay plano tayo. Kada dagiti nang ipapilit ti plano dano daduma nang ipapilit di kayat da iti biag. Nay idi agngalay ka they are not happy. Adumat dagiti kakaeskwelaan mi dagiti ex-seminaryan nga kakaeskwelaan mi agado naglalaing nagsisiglat adda kaya da ti biag. Hindi ko ang haana ka para padi nag-decide dan rumwardan adda karir dan amin na duma adda doktor adda abogado adda kumkumpormi nga nag-successful da ngamdetan kung kunada ka adda ko ma-permanent dikon ka agdikonak kunada apaya no mabalbalin ka agpadi ak ko ma siyempre di plano dati sinurot da ngam di awag na Apo Diyos kanya da kaadda kayat da kanupay laeng alak agkararag kayo tabarbaring no addan tuki di ngamin no dadduma yes adda di plano tayo adda di bukod tayo ngam adda no dadduma adda na pinpintas nga inkurit ni Apo Diyos nga plano na kada tayo kas lakunak di rabi adda may isa nga kasinsin ti awag mi ta abaya ti middle name na nagisursuro ti Catholic school, how many years? Nagbayag. Hindi kuhan, anya nga tamat ti aramidak ti biag kun Apo kastil, abos tagdanag at medyo agbaak mo iding ngaminan, agbaak mo ngaminan. Anya nga agbaliw kumamot ti lubong, kasi kaman, agabrodak sa Apo, lapadasam, tapno lumawat a horizon mo, hangkalangan na ilansad tan. Pinadas na nag-apply, ngapangkano ti Hong Kong, nag-resign, eskwela, mga nag-resign, na-deny, diya ka mo, no, kanya ti rason nga na-deny, kaya na mo, trumabaho mo, kada kuhan, hindi ko ag-apply nga agsubli, ijay agsangit, hindi ma-deny. Hindi ko ag-apply nga agsubli, ijay Catholic school, pagbasbas, ay pag-isursuruan, handa kayatin. Ad-addaman diya sakit tinakam ma-frustrated, nagado nga sakripisyo kada kuhan, nagado diya kunak kanya na, baka ad-dadakdakkel, nga ba isagsagana ni Apo Diyos King ka, be open. Denggam laeng. Ang ka nga mapukaw ti pamatim, agkararag ka. Ta siyempre nasakit ti with all the sakit tinakam kada kwa, abos dadanag na nga rod nga agbaak matan. Kaya di ko nag-apply dyan mo, napanti Canada. Tatano agmis-misis ko, thank you kasin thank you Apo
Yun na, relay. Ituloy mo lang ta, panagbiag mo agtalag kini Apo Diyos, takas jeti, kaya na kanya tayo. Uray no anya, uray na nataangan tayo, uray no adda-edad tayo, uray no kwa tayo. No iso ti plano ni Apo Diyos, just listen, nga no, nya tabiyag mo tatan, akseptare mo, nga iso ti plano ni Apo Diyos king ka, be happy. Kano siya ko maikakpailati, what if na, anya nga tamo no, naging generak, diya mo lang makarwar at amuno akmut timat. Nya nga tamo no nagmistro ak, ay katimang kenak ko mamutatan ana nya lati ambisyon ko kumakadala ka kurong-kurong ko nga pagbunbunag mati ko na naragsaka kon. What if na kumano adda na nagabrudak ko mga tamad ba na nga ko matatan kay kebs kay kumamutatan kay kumamam naan. Ngamtap no na may mayat siguro uray siya ay accept but nga awan never nga pinanunot ko mat ati agpadi. Tawong ba di ambisyon at na inyang arti pa kaikarkarayan ko mamo nga panagpadi mo kun neng kulangan kun ngisit kada kun batit kada di ka pa makabaybayad ngam iso ti drawing na to be happy tap nagbalin nga naragsak listen iso da jayan I have to accept iso nga tamot ti plano na kanyak uray haang ko honestly haang ko plinano kakas di mat akanya tayo. Ado dagitay ti panagbiag tayo nangurunan no dadduma no agplano ni Apo Dios kada tayo daytay pay kasasakitan. Tapno agnakam tayo kinri naen na DJ pamati tayo. Nagadung agmis-message nga agkongkona Apo Diya mga nagararamid ti madi nagbalinak mga napudno ti pamilya. Napaadal ko maami nga anak ko. Nya naganan Anjak pa'y aglangan di simbaan aramidak mo amin ngam apaya nga sinubok nak ni Apo Diyos anya dayay natay di anak na na-stroke iso na nagsakit no kuna anak ka di rosaryo kanayong ko nga igganan ka no dadduma ka kaslapay ka di mamatin haan kasta nga makilangan ni Apo Diyos kunak kanya na subukan na ka aging gana nga dayte agnangabit aging nga to maudi nga una tayo nga pagsasao tayo, may isa lang alamok ti nga agperman. Sino tinagpintas nga pagpampanunot? Ni Job. Kitaan nyo ni Job. Anya daya, nabaknang, nagadot tauhan na, nagmayat ti pamilya na, nagadot taraken na. Anya tinaramid ti Diyos nga panubok na, pinatay na amin nga taraken na. Amin nga pamilya na, natay. Nagsakit nga aging gana nga maudi nga angis na. Ngam ti ibagbaga na lata agtalag iti plano ti Dios anya ti inaramid ti Dios ken kuana insubli na di salon at insubli na di ragsak ken ginawa ta nakita na dayjay pamati nga haan nga nagaraw nga adda ken kuana kakasjay ti panakilangan ti Dios kanya tayo no dadduma uray data sakit tayo uray ta problema tayo uray dagiti pakarikutan tayo dagiti pakadandanagan tayo no dadduma nayon ti plano nata subuken na ka no kas ano ka katibker. Nung daduma ka dati, ag-give up na jari na tayo no nakapsot. Kalamot ni Jose, apay, nalakaaya na sinaad mo ni Jose, mat. Imagine mo, kasar mo ta, hamu nga aramid. Ado ang nabayagmat, ang nagpampahamot, ang biglaan nga nagpanunot latan ni Jose, nabayagmat, ang tinimtimon na, nabayagmat, ang pinampanunot na. Ngam, ititagtagain na nagparang oray ni Maria, mat, ahamot, ang nalaka nga nagwunlatan, kuna na kakasano nga maaramid ka may saak a birhen. Iso nga di jay kuna na sa linungan na kanto. Tatta di pa nagtudyo, anya ti magungguna tayo no agtudyo tayo iti pagayatan ti Diyos. Dakdakkel agrasya ken bendisyon. Naasidag tayo iti Diyos. Naasidag teri na tayo ken very close ti relasyon tayo ken kuana. No agtultulnog tayo ken kuana, di tayo amo no anya ti dakdakkel nga bendisyon. Di tayo amuno niya ti dakdakkel nga grasya nga ited na kada tayo. Basta ikarkarigatan ti agbiag, maiyan nurot iti pagayatan na, no uray pa no agkara itublak tayo, uray pa no agkara basol tayo, ikarkarigatan ti agsubli para kengkuana, anya ti bunga na, grasya, nabarayuboy nga grasya, dakkel a bendisyon. Kitaan nyo ti bunga ti panagtudyo ni Maria, kitaan nyo ti bunga ti panagtudyo ni Jose.
Iti kultura da kumakano hanga kinayat ni Jose nga intakder ni Maria, iti kultura da no agsikog nga awan ti mangitadder anya aramidan da ikali dati kagudo abagina uno igalot data inti witeng sieden public place bansagan da natay kumaan ni Apo Jesus no haan nga nagtudyo ni Jose. Nairaman kumaan ni Apo Jesus nga natay ta binansag da kuma. Ngem di pa nagtudyo anya tibungan na datayo. Dahita nga pa nagtudyo daw si Ken Maria, anya tibungan na datayo, na itanok. Dahito na numo nga kinatao tayo, na itanok, dahito'y narugit nga kinatao tayo, na dalusan. Iso nga nagbalin tayo nga natanok, iti imatang ti Diyos, na ibunyag kada tayo. Iso nga tata dahito nga pa nagtudyo, anyamot ti mensahe na anyamot ti mabalin tayo nga iso papak, dahito nga pa nagtudyo kada tayo tibungan na. Dahito be obedient to the will of the Father. Be obedient to the will of God. Surutan tayo lata. Yes, adadya ko na tayo nga kararag tayo. Apo dahito di plano. Ngam napinpintas dadya ko na ni Maria. Ngam matungpal ti saum. Tay ko masaum ti matungpal iti pagayatan. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Every decision, tunggal decision, tunggal adda aramidan tayo, napinpintas nga ibaga tayo, dahito ka diti planom. Dahito iti plano, kung na napinpintas na planom, agtungtong palaklaeng, napinpintas nga attitude dayay, na maipapanti panagtudyo ken ni Apo Diyos.